Ya, saudara, berjumpa kita kembali dalam rancangan Hello Sedangkan. Macam mana? Terhibur tak dengan aksi lakonan Ani yang telah merasai masakan makanan ikan bangus di Medan Selera itu? Tentunya memang menyeronokkan, kan? So, Ani, saya tengok tadi dalam kita merasai keenakan masakan ikan bangus, ya? Iya. Apa yang paling sedap ikan bangus ni? Sebab cara masakannya lain daripada yang lain. Macam dia punya rasa, segi dia punya masakan, semua mantap. Kadang-kadang kita makan macam seperti kita katakan, seperti ayam rendang. Dia manis, dia pedas, macam kurang cukup perasa. Tapi ikan bagus paling sedap. Ini satu untuk kesehatan kita. Sebab bedanya ikan bagus ini macam bukan masakan daripada minyak, bukan. Dia seperti steam, seperti dia kena masak uap, steam. Setahu saya difahamkan ikan bangus ni berasal daripada negara jiran, iaitu Filipina. Betulkah resepi ikan bangus ni berasal daripada Filipina? Mungkin juga saya ada dengar-dengar macam tu. Saya pun cobalah makanan ini, rupanya betul sedap. Tapi kita akan cari lagi makanan lebih sedap dari ini. Sebab aku dengar ada lagi satu restoran di Sandakan ini. Jadi ya, dia macam lah dia. Okey. Saya harap nanti kalau ada yang kau punya racikan lagi pakai makan ni. Ya. Ya, Saya fikir kan ni untuk rancangan makan ni bagus bawa saudara Dio. Boleh. Pasal ni kalau Pasal makan, okey. makan ni Dia kalau bawa makan ni memang kuat juga, kan? ligan. Oh, ligat. Jadi KFC tu boleh habis juga. KFC tu. Satu box tu boleh. Alang-alang. Satu box ni. Bukan alang-alang. Oh, yang satu box ni yang menu spesial tu yang RM200 lebih, kan? Ya. Bukan alang-alang. Habis. Bukan alang-alang, kan? Bukan alang-alang. Saya sendiri pun tidak boleh habis. Apa yang saya tahu ni, ikan bangus ni dia punya keistimewaan ni tiada tulang. Ya kan? Tulang. Ya. Macam orang Bokara cakap, mata kawan mangan, Pak. Di kilo mengboleh kawan dari bagus sah. Dia tolong lah. Kamu kawan tu. Dan kesempatan ngomong apa kalah lah. Benar. Obat mananya ikan bagus tu. Jadi boleh tak orang Bukan tidak tulang. Sebetulnya kan? bukan tiada tulang, tapi daripada segi dia punya rasa dan dia punya cara masak. Sebab kebanyakan masakan Sandakan dia rasa berempah. Jadi kita kena ikut nasihat dokter. Kadang-kadang manusia orang-orang kayak ni anak tua darah tinggi, macam kata orang kancing manis. Kolesterol. Jadi kita kena kolesterol lah. Buat dia ni pusat tua ada. Dia ada lagu lah. Bukan lagi stroke, lumpuh tiba-tiba. Jadi kita sekarang kena cari makanan kampung. Jadi bagus. Sandi di cerita ini mangan cari hati-hati, Pak. Jadi dia dikakan. Dapat mangan serundung. Dapat mangan ini kan tapi tak Pak. Eka badan sapi tu ke? Ya benar. Nanti kau pun memang mangan di pulangan. Nah, okey, Ustaz. Pasal dia tak dilakan supaya mangan di awal ke laku malam kau. Mana kita nak mangan di Pasal di sekarang ini bagi pengalaman saya lah. Badan tindakan dia. Eka, Pak. Bahan, Pak. Kimian. Aku punya makanan obat, kan? banyak sudah aku rasa. Aku ni terus terang lah. Saya boleh dikatakan juga tukang masak. Sebab kadang-kadang ini masakan macam kari, rendang, oke juga. Tapi tidak sama dengan masakan kampung seperti rebus-rebus, steam-steam. Dia tidak berapa-berapa. Kalau yang kari ni itu yang membawa orang-orang yang usia langkau lahak, tinggi darah, kan kancing manis, stroke. Jadi badan yang bekas keras jadi lembek. Kalau kau makan makanan kampung yang apuk tuas badan tak keras, kita punya diri akan cergas. Coba kau bandingkan makan kau ikan kampung sama daging. Apa perbedaannya? Perbedaannya makanan kampung kita akan menguatkan kita punya otot-otot dan akan mencegahkan diri kita. Kalau kita makan daging, coba kamu pikir, kadang-kadang kita macam panas, itu yang membuat kita kesan yang tua tinggi darah. Tapi ada orang siapkan juga nih
Kalau boleh kan pagi-pagi itu mengamalkan makanan bubur dengan ikan masin. Tidak bagus. Tidak tinggi darah kan tuh bubur dengan ikan masin tuh. Sebetulnya kalau bubur saja oke, tapi kalau kotor ikan manis, kalau orang yang kencing manis, bertambah lagi tingginya. Sebetulnya ikan masin ini tidak boleh diamal, sebab dia boleh meninggikan kita tekanan darah kita. Sebab dia bergaram. Jadi mungkin mengamalkan lagi banyak biositi, minuman kolesterol kan. Jadi apa bahan-bahan untuk ikan bangus ni ya? Dia berapa camcat teh? Dia sebetulnya dia macam pakai alia dan bukan dia pakai berempah seperti daging-daging. Dia mantap. Mantap ah? Sedap. Kita rasa pun kita punya, kalau kita makan macam kita rasa sedap, kita rasa. Iya. Tapi coba kau makan kari, kau bedakan, lain kan? Kalau kita makan sedap, tapi kau tidak tahu risikonya macam mana. Sama satu nih, aku tengok dalam soal masakan ya, Dio. Ya. India lah, saya puji lah. Masakan Malaysia ini sudah sinonim dengan makanan roti canai kan? Ya, betul. Mungkin pada pendapat saya Dio, sebab kenapa masyarakat Malaysia ni gemar makan roti canai ini? Mungkin kerana pengaruh dia punya dapur tu. Tidak, saya tidak. Ada dia punya pengaruh dapur yang menebar roti itu? Saya itu kah? terus terang lah. Sudah terpikat. Saya bukan saya katakan roti canai tidak sedap. Bagi pengalaman saya lah, saya suka lagi dengan putu min roti canai. Oh, putu. Sebab roti canai ini kamu tidak tahu resiko membuat macam mana. Kita menuduh apalah kan. Kadang-kadang roti canai cuma kamu pikir bah kalau membuat macam mana kan. Kadang-kadang ya betul. Kita tidak tahu perlu apa kan. Tapi kalau kau makan putu, ngomot kita jadi kita punya rasakan macam sedap. Kalau roti canai sudahlah dia habis masak dikasih begini lagi. Sakit perut kita aku rasa. Tapi aku tengok orang kesedapan. Kalau Bukan saya apa. bukan jijik lah. Bukan apa. Roti canai ini yang sedapnya dia punya kuah. Tidak. Kuah tu. Kalau dia makan roti canai, kuah apa paling suka? Dal. Oh, kuah dal lah. Begitu jangan sengaja. Kadang-kadang kuah dal, kuah ayam juga. Tapi coba dia rasa kuah ayam di restoran Cakria memang berbaloi. Iya kah? Ya, kuah dal, kuah ayam kan? Bukan kuah ayam, kuah ikan. Kuah ikan. Ya. Tapi kuah dal pun tidak boleh dinafikan, memang sedap. Ya, sedap. So, kita lupakan dulu soal roti canai ini. Ya. Sebetulnya, saudara penonton kayak punya perbincangan pada malam ini sudah tersasar ya. Sebetulnya kami membincangkan mengenai industri perfilman, drama, telemovie di Sabah nih. Tapi tersasar pula pergi Mangan-mangan. Mencari makanan yang bagus. Mencari makanan bagus kan? Kita bincang pasal putu. Tapi ini bagus juga. Tapi oke. Kita punya rancangan nih memang orang bilang Cukup bagus untuk nasihat sama orang-orang kita yang macam kolesterol, tinggi darah, kencing manis, macam-macam lah, lumpuh kah. Coba kamu pikir bah, kalau kita terlampau makan darah, apa kamu rasa panas kan? Coba kamu makan ikan kampung, kau rasa cegas kan, macam semangat. Jadi sebetulnya tadi saya mau cakap dengan Dio nih pasal satu. Boleh dikatakan makanan juga tradisional di Pokhara ni sangat populer dengan pastil kan? Ya, ada. Jadi pastil ni berasal dari mana ni? Baru ke ataupun sudah lama pastil? Perkataan pastil ni memang sudah lama. Dia berasal dari juga lah. Orang Bajau. Tapi ada yang satu baru ni, pastil yang dinamakan pastil di kampung Pokhara ni. Ada satu nama pastil Syabdul ni. Oh, pastil Syabdul. Pakistan. Kau tengok pastil Syabdul. Dia punya ganjil. Dia punya dalam tu dia campur ketam. Oh. Itu yang dia punya istimewanya. Pastil dia punya nama pastil Syabdul ya. Pastil Syabdul. Jadi saudara penonton terutama yang berada di luar sana, kalau nak berkunjung ke Sandakan jangan lupa melawat kampung Pokhara ya, kerana terdapat satu makanan tradisional lah yang dipanggil pastil Syabdul. Pastil Syabdul? Pastil Syabdul lah. Pakistan. Kagang. Pastil Syabdul Kagang. Syabdul ni siapa ni? Dia bukan. Oh, bukan. Itu tiga Abdul Wahab. Oh, jadi dia Syabdul ni dia orang Pakistan. Orang Pakistan. Kahwin dengan orang Bajau kampung Pokhara. Jadi dia buat satu resepi. Itulah dia punya dia BNT lah. BNT. Oh, ada ketam. Sama saya difahamkan di Pokhara ni. Ya. Pernah kenal tak Haji Latif? Haji Latif
John Dempo. John Rembo. Oh, itu kawan saya. Kawan. Dia di mana sekarang? Saya perjuangan. Ya sebetulnya itulah saya sebut pasal Haji Latif ni. Dia ni disenangkan popular dengan nama John Rembo kan? Ya, John. Asal itulah saya tanya dengan dia ni sama ada kenal Haji Latif atau tidak. Dia di mana sekarang Haji Latif ni? Saya dengan dia kerja dekat Menara. Telekom. Oh, Telekom. Tapi tak lupakan Haji Latif. Ya. Dia sedang sibuk bekerja ni kan. Ya. Maklumlah dia punya kerja ni menjaga Menara Telekom. Dia ni memang lucu juga. Keputusan di tangannya tu. Kalau dia bilang tiada siaran TV, tak ada lah siaran TV kan. Pasal dia berada di Menara Telepon tu. Bukan siaran TV. Dia pegang itu telekomunikasi. Memang besar, tapi tak apa, biarkan dia. Biarkan dia. Jadi tuan-tuan, penonton, nampaknya dia punya rencana ni sudah tersasar sedikit ya. Daripada cerita industri perfilman sampai ke makanan. Jadi tak apa, kita berbalik kepada soal industri perfilman. Sebetulnya saya tertarik dengan penampilan Dio ni ya. Ya. Dia ni seorang pelakon yang hebat. Dio, macam mana Dio ada niat mau berlakon sebagai Rosamno? Pasal bagi saya lah, Rosamno ni dia boleh bawa watak, macam-macam watak. Jadi saya bukan mau jadi macam dia lah, tapi yang saya sikit-sikit pun okey lah. Saya mau ikut dia. Jadi kalau dengan heroin tu siapa kita mau digandingkan ni? Mesti yang cantik ni kan? Yalah, mau jual lah. Mau juga. Jadi nampaknya macam mengantuk ni, belum lagi ya? Tidaklah. Apa orang bilang bahawa Saya mau dengar lokasi cakapan daripada Ismail. Macam mana? Still young ha? So untuk perancangan Andi seterusnya dalam bidang lakonan ni, apa perancangan akan datang? Saya akan menunggu saja arahan daripada produsen. Daripada produser. Apa saja dia suruh saya berlakon, saya akan ikut. So apa sebetulnya watak yang Andi paling minati ya dalam bidang lakonan ni? Seperti Gangster Senakan, seperti Jombes, Bangan-bangan di Medan Selera. Seperti saya mau ada satu lagi, saya mau minta satu lakonan yang baru. Kalau boleh kita akan ubah seperti wayang-wayang dulu. Kalau boleh. Seperti wayang Bidasari, Kujang Lapuk, Silabi-labi. Macam kita kena tukar-tukar lah. Jangan kalau itu macam seumpama film Malaysia kan. Kalau yang cinta bercinta terus. Habis itu kalau yang hantu terus. Macam kita rasa tidak berapa seronok lah kan. Coba kita akan tukar-tukar pendapat lah. Jadi Andi ni pernah tak ditawarkan untuk berlakon hantu? Pernah? Belum pernah lagi. Tapi kalau akan disuruh, saya akan coba. Jadi kalau jadi watak hantu ni memang menyeramkan kan? Tapi kalau saya disuruh jadi hantu, saya tidak mau. Tidak mau? Sebab saya ini penakut. Sebagai dukun lah? Dukun boleh lah. Kalau saya sebagai hantu, saya mungkin tarik diri. Sebab apa? Sebelum orang bilang saya hantu, saya sendiri pun tidak mau. Nampaknya Andi pun ni ada pegangan dan keluarga di mana dia boleh berlakon dalam film hantu, tapi bukan berlakon sebagai watak hantu lah. Mungkin watak pembantu kan? Mungkin sebagai dukun pun boleh, ataupun pembantu tukang cuci piring kah, itu pun satu sudah bilang orang satu lakonan yang baik. Sebab kalau kita terus mau jadi bintang film utama, mungkin tidak boleh. Sebab kita ini orang baru kan, kita kena ikut satu-satu dari bawah. Kalau kita sudah berpengalaman, kita akan coba jadi yang lakonan profesional. Jadi okey, itu penjelasan daripada Andi ya, berhubung dengan dia punya aktiviti lah. Dia pula pernah jadi ditawarkan sebagai zombie kan? Dalam film pendek Zombie Negara. Apa perasaan dia berlakon sebagai zombie? Okey juga. Saya rasa itu satu watak yang baru bagi saya lah. Baru. Tidak rasa seram tak semasa berada di lokasi pengebaran? Tak ada juga, tak ada. Sebab pernah juga orang bercerita ni, kalau kita berlakon dalam film hantu, macam betul, macam kita rasa tempatan orang bakaran. Bertanya. Dongambang. Tanya banyak kita pak. Mangambang bunuh mai beko berlakon zombie nan. Langsung cara. Mungkin tapi hanya ada hari itu kita berlakon tu di bawah pokok kayu arak tu. Yang di Swiss Inn di Bandar Laila tu. Ya. Tapi kita lupakan itu mungkin
sudah berlalu. Ya, sudah berlalu. Dan semua pun pengamaran pun lancar juga. Lancar. Jadi kalau macam seandainya diberi peluang untuk berlakon Dracula kah, robot kah yang menyeramkan, mau berlakon lagi? Kalau boleh saya mau watak baru lagi lah. Baru lagi. Macam James Bond kah? Iya. Sebab kan saudara penonton, saya difahamkan saudara Dio ni selain dia dapat tawaran, bukan mendapat tawaran, keinginannya untuk berlakon dalam filem James Bond Malaysia. Saya mendapat tahu Dio ni pun mendapat tawarannya berlakon untuk filem pendek Terminator Sedangkan. Ya, ya. So sebagai watak apa tu? Robot saya, robot ya, watak anu lah. Watak robot Terminator lah. Ya. So jalan ceritanya macam mana Dio? Masih dalam cara itu. Satu masalah saudara Dio ni ya. Saya ada. Masalah dia ada tamak dia. Kalau Melayu apa? Gagap. Gagap. Masalah gagap ni sejak daripada kecil lagi. Ya, kecil lagi. Kau ingat ke yang tahun 80-an tu yang ada asal-asal menjual sayur tu? Oh iya itu. Pernah orang bilang pernah kau lontar kan? Ya, betul. Oh, ada bukan yang jual apa tu? Sutung. Sutung. Jadi macam mana? Kau ambil tak dia? Saya ambil dia punya sotong, Guli-guli. guli-guli tu saya lari. Memang nakal ke dia? Ya. Orang Bukara dulu tapi lucu lah. Ya, betul lah. Itu macam satu anu lah. Kadang-kadang ni utang, may bayaran. Ini sudah terlebih ya. Tapi tak apa, ini orang bilang walaupun tidak off the record, ini berbentuk lawak jenaka ya. Lawak jenaka untuk program Hello Senakan. Mungkin sudah penonton tidak sedar, inilah pendekatan ataupun cara program Hello Senakan ya, untuk menghiburkan para penonton sekalian. Sambil saya menanya tetamu berkaitan dengan punya aktiviti, dan kadang-kadang saya kasih keluar tajuk supaya lucunya tu ada kan. Jadi dia cuba ceritakan pasal masalah gagap tu. Kan? Gagap tak? Ya, gagap. Sejak kecil tak kita mengalami masalah gagap? Yalah. Sejak daripada anu lah. Oh. Lahir lah. Lahir. Tapi sekarang dah boleh boleh Tapi tahu aja. yang saya heran ni, kalau macam gagap, tapi kalau menyanyi enggak. Ya. Oh, kalau menyanyi tidak? Tidak. Cuba kau menyanyi. Boleh menyanyi tak? Boleh jawab, boleh. Lagu apa tu di radio yang lagu Sejahtera Malaysia tak? Ha? Apa penyanyi lagu lah. Tapi nak dengar ni penonton pun memang tertunggu dia punya nyanyian. Lagu inilah ke ranamu Malaysia lah. Cuba nyanyi ya. Buruh nelayan dan juga petani, gaya hidup kini dah berubah. Anak-anak cerdas indahnya, lahir generasi bijak pandai. Pakar IT, pakar ekonomi, jago sukan dan juga jutawan. Berkereta jenama negara, megah menyusun di jalan raya. Alam cyber teknologi terkini, kejayaan semakin hampiri. Biar di kota ataupun desa, kita semua pasti merasa bangga. Hebat. Nampaknya saudara dia punya berbakat dalam bidang nyanyian. So, untuk menghasilkan rancangan kita, apa kata kita saksikan dulu ya. Sketsa Dio yang baru-baru ini dikerumuni oleh beberapa orang wartawan dan peminat beliau. Memenangkan Dio ini sebagai seorang selebriti yang tidak asing lagi. Saksikan ya.